Nā, ko Willie Te Aho tētahi o ngā tautōhito haka o te motu, he rōia, he pou o te kapa o Te Waihīrere, otirā kai a ia hoki te mana whakapāho i ngā kaupapa a Te Matatini, nō reira e taku rangatira Willie, tēnā koe. Ā, kia ora rā Scotty. E hoa, kāre e kore e harikoa ana koe kua huri ngā whakaaro o Whakaata Māori, kua whakatau rātou kia whakaatu mai i te haka a Te Iti Kahurangi, nera? Āe, tautoko katoa au i tā rātou mahi i tēnei ahiahi tonu, me taku kaha tautoko i a Kīngi, ā, me te kapa Te Iti Kahurangi. He ai ki ngā kōrero i hui kōrua ko Te Upoko o Te Matatini ki ngā rangatira o Whakaata Māori, tēnā he aha tā kōrua karere ki a rātou? Ā, i haere tika au ki te Upoko o Teihana Māori i te ata nei, i kohia ngā, ngā kōrero katoa, ā, mai i ngā hōia me kī, ā, katahi ka tukuna atu tētahi īmēra, ā, i muri mai i te ahiahi nei i kōrero tahi māua ko Paora Maxwell, ā, ko tana whakatau, ā, kua tīnihia ngā whakaaro, ā, ka whakaatungia ngā mahi katoa a Te Iti Kahurangi me te tautoko o taku heamana, ā, a Herewini Parata i tērā whakatau. Mm. Kāre kore e māharahara ana koe, e māharahara ana koe ki tēnei tū āhuatanga, ka aha rā koe kia kaua ai e hua ake anō? He pātai pai tērā Scotty. Um, ka āta kōrero mātou ki a Teihana Māori, i te mea ko tā mātou uh, kaupapa nui ko te tautoko i ngā kapa. Koirā te mea rerekē o ngā tau ko pa, pahemo ake nei. Uh, ko tā mātou kamupene Aotearoa Kapa Haka Limited, uh, he kaha tautoko i ngā kapa. Koirā te take i kōrero au ki a Kingi i te ata nei, uh, me te kaha tautoko mai i te kamupene, A tuarua mai i ngā kapa. Ehara i te mea ko Te Matatini anahe tēnei e kōrero ana, ko ngā kapa 45 e tautoko ana i te tū o Te Iti Kahurangi. Mm, kia ora. He maha ngā hua pai o Te Matatini i tēnei tau, nē rā e hoa? Ko te pai o Ngāi Tahu ki te manaaki i te manuhiri me te kaupapa o Te Matatini, ko te pai o ngā kapa katoa, ko te pai o ngā whakaaro ki te whakatau kia whakaihu waka a Te Whānau Apanui, Ko te pai o te mahi a Mātai Smith mā i runga i te whakapāhotanga a Whakaata Māori i Te Matatini ki te motu, engari ko tēnei nā e pā ana ki te haka a Te Iti Kahurangi, he whakakawa i ērā hua pai katoa, nē rā? Oh, e kore rawa e kawa rawa atu i te mea he ngākau aroha te kaupapa mai i a Ngāi Tahu, te wikitōria o Te Whānau-ā-Apanui kei whea mai tēnā. Nā reira, he kaha tautoko i Te Iti Kahurangi, Kua tau tēnei kaupapa i tēnei rangi, kei reira ētahi mea hei tirohanga mā mātou, ka āta kōrero mātou ki Whakaata Māori me ngā kapa, kia taea e mātou te whakamāmā i ngā āhuatanga e pā ana ki tēnei mea te haka, me te porotēhe i runga i te atamira. Kāre he wāhi kō atu mō te porotēhe, ko te atamira a haka. Nō reira, whakaae ana koe ki tā Kingi i kī mai ai ki te karere i te ata, i te ata nei, ehara i a rātou te hē. Ehara i a rātou te hē, i te mea nā rātou tonu i tuku atu ki i a mātou, nā mātou tonu i tuku atu ki a Māori, Teihana Māori, kia toru ngā, ngā kaupapa ka whakaatungia e Whakaata Māori, tuatahi, tuarua, tuatoru ko te, ko te haka. Nā reira, me kī pēnei mehemea he kīmu whutupōro i taka te pōro i a Teihana Māori i tēnei wā, kua tika tā rātou mahi, nā reira e harikoa ana au, me taku kōrero ki a, ki a Kīngi, e, kua, kua mauri tau i tēnei wā. Kia ora rawa atu koe Willie. Pai hoki tō tū e hoa i te taha o tō kapa o Te Waihīrere aha, ahakoa te kaumātua haere o tō tinana e hoa, mihi ana ki a koe i te pakari o tō tū i te taha o tō kapa. Kia ora Tēnā rā, koe e hoa. kia ora rā Scotty. Kia ora Willie. Ngā mihi nui ki a koe.